Yaitu hand sanitizer, bengkok, 2 buah handuk, sarung tangan, tisu, tempat sputum, dan buku catatan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat pagi Bu. Pagi Sus. Saya perkenalkan, saya perawat Yuli. Dengan Ibu siapa? Ibu Ica. Tanggal lahirnya berapa Bu? 6 Maret 90. Ya. Jadi di sini saya akan mengajarkan teknik nafas dalam dan batuk efektif. Karena sebelumnya Ibu mengeluh tidak bisa mengeluarkan darah ya Bu. Iya. Jadi nanti ini tujuannya untuk membantu mengeluarkan darah Ibu. Yes. Bagaimana Bu? Apakah Ibu setuju? Iya. Untuk waktunya kurang lebih 10-15 menit. Saya tutup dulu mulainya. Ibu bisa duduk. Apakah sudah nyaman? Sus. Jadi nanti untuk tekniknya kita nafas dalam dulu sebanyak 3 kali, tarik nafas 3 detik, ditahan 3 detik, kemudian dikeluarkan selama 3 detik. Nah untuk selanjutnya nanti baru batuk efektif. Kita nafas dalam dulu ya Bu. Kita nafas dalam dulu, tarik nafas, tahan, hembuskan lagi. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Nah untuk yang selanjutnya kita mencoba teknik untuk batuk efektifnya. Jadi nanti kita tarik nafas dalam 2 kali seperti tadi. Dan untuk yang terakhir, yang ketiga nanti saat kita menghembuskan kita batuk. Ibu batuk gitu. Iya. Tarik nafas Bu, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Siap-siap dibatukkan ya Bu. Tarik nafas, tahan. Mau dicoba lagi Bu? 1 kali lagi ya Bu. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas,
tahan, hembuskan, tarik nafas, tahan. Gimana Bu perasaannya? Apakah lega sih. bisa keluar ya Bu Iya. leganya? Saya ikutan dulu. Jadi nanti ketika Ibu susah mengeluarkan dahaknya lagi, Ibu bisa menggunakan teknik seperti tadi ya Bu. Nafas dalam dulu, kemudian batuk pakai tadi. Seperti itu. Apakah ada yang ingin ditanyakan? Enggak sih. Saya catat dulu. Jika tidak ada yang ingin ditanyakan, saya permisi dulu. Nanti jika Ibu ada keluhan lain, Ibu bisa memencet tombol. Mungkin untuk kontrak selanjutnya kita bisa melakukan fisioterapi dada seperti itu. Saya permisi dulu ya Bu. Terima kasih. Sama-sama, Bu.